Sabaşerifleriñiz hayırlı olsun! Yañı afta, bazarertesi künü ve Qırım işğaliniñ 1060-ıncı künü keçmekte. Studiyada Müslim Ümerov çalışa, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Amerikalılar Trampqa qarşı çıqalar. Poroşenko Çubarovğa orden taqdim etti. За значний особистий внесок у державне будівництво. Birlik kününde Ukraina prezidenti yekâne olmasınıñ kerekligini qayd etti. Rusiyeniñ maqsadı bütün Ukraina. Üç Qırım musulmanı Rusiyege yollanıla. Hizb ut-Tahrir işi boyunca qabaatlanğan Nuri Primov, Ferat Seyfullayev ve Rustem Vaitovnı Rostovdaki SİZOsına ketirdiler. Faalci Yana Gonçarovanıñ aytqanına köre, Ukraina konsullarına bu aqta haber bermegenler. SİZOda alâ da Ruslan Zitulayev qalmaqta. O, qararnıñ yañıdan baqmasını bekley. Dört musulmanı keçken senesi tamam yanvar 23-nde Qırımda yaqalanğan ediler. 2016 senesiniñ iyün birinci kününden başlap olarnıñ dava işleri Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde baqıla edi. Ukraina Birlik kününi qayd etti. 1919 senesi yanvarniñ 22-sinde Kiyevdeki Sofiya meydanında Ukraina öz birligi aqqında ilân etip, Ukraina devleti tizildi. On yedinci asırdan başlap yigirminci asırnıñ başına qadar Ukraina topraqları Poloniya, Rusiye ve Avstriya-Macaristan ülkeleri arasında bölüngen edi. Ukrain siyasiy ve diniy liderler asırlar devamında millet ğayesiniñ şekillenüvi üzerinde çalışa ediler. 2011 senesi Viktor Yanukoviç resmiy seviyede Birlik kününiñ qayd etmesini lâğu etti. 2014 senesi prezident Petro Poroşenkonıñ qararı esasında bayramnıñ qayd etmesi yañıdan tüzetildi. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Ukraina vatandaşlarını bayramnen hayırladı. Prezident şunı qayd etti ki, devletimiz bölünmez, onıñ topraqları mustaqil devlet terkibine kirmekte. Bunınen beraber, prezidentniñ işandırğanına köre, bir kimse devletni bölip, duşmanğa işğal etilgen territoriyalarnı berip olamaz. Rusiyeniñ maqsadı tek Donetsk ya da Lugansk degil, Rusiyeniñ maqsadı bütün Ukraina. Tek Qırım ya da Aqyar degil. Men prezident olaraq mümkün olğan bütün qanuniy usullar ile devletimizniñ bozuluvına qarşılıq bildirecem. Refat Çubarov azatlıq unvanına nail oldı. Ukraina Birligi künü çerçivesinde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Ukraina halq deputatı ve Meclis reisini hayırladı. Çubarovnıñ fikrine köre, bugün eñ müim mesele Ukrainanıñ yañıdan birleşüvi ve işğal etilgen topraqlarnıñ azat etilüvidir. Devlet qurulışına ayrı isse qoşqanı, ilmiy, tehnikiy, medeniy ve tasil inkişafı içün Ukraina cemiyetiniñ pekitmesi ve yıllar devamında insaflı iş yapqanından sebep Çubarov Refat Abdurahmanoviç azatlıq unvanına nail ola. Men bu mukâfatnı Ukrainada yüzlerce ve yüzbiñlerce yaşağan vatandaşlarına, qırımtatar, ukrainalı, başqa millet temsilcilerine olğan minnetdarlığı olaraq qabul etem. Qırımda yaşağanları Ukraina devletine sadıq qalıp, şerefinde yaşamaqtalar. Böyle parlaq kününde biznen beraber Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, yaqın dostum Mikola Semena ve yüzlerce başqa siyasiy mabüslerniñ bulunğanı içün er şey yapacam. İ Ali Asanov, Mustafa Degermenci. Dünyanıñ 20 memleketlerinde Stop Putin's War in Ukraine, yani Ukrainada Putin tarafından keçirilgen cenk toqtatılmasına bağışlanğan aktsiyası keçti. Narazıcılar Rusiye prezidentine öz talaplarını bildirgenler, Ukraina territoriyasından işğalci ordularnı çıqarmaq, OBSE missiyasınıñ işini kenişletmek ve Rusiye ve işğal olunğan Qırım apishanelerinde qanunsız apiste bulunğanlarnı azat etmektir. Bugün Strasburgta Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasınıñ sessiyası açılacaq. Çarşenbe künü ukrain meselesiniñ muzakeresi planlaştırılğan. Parlamentariyler esas diqqatını islâatlarnıñ kirsetilüv esnası, Ukraina şarqında Rusiye istilâsı ve Qırım işğali meselelerine ayıracaqlar. Strasburgta PASE deputatları ögünde Qırım siyasiy mabüsleriniñ advokatı Nikolay Polozov çıqışta bulunacaq. Söz sırası, Rusiye PASEde iştirak etmesinden red etti. Tramp prezidentliginiñ birinci kününde millionlarca Amerika vatandaşları narazılıq aktsiyalarda iştirak etti. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ paytahtınıñ soqaqlarına yarım millionğa yaqın insan çıqtı. Vaşingtonda Qadınlar marşı aktsiyası keçti. Bu aktsiya Feysbukta yazılğan posttan başlanıp, büyük halqara narazılıq areketine çevirildi. Vaşingtondan ğayrı aktsiyalar bütün dünyanıñ 60 yüzden ziyade şeerlerinde de keçti. Bugün saba turıp Washington Postnı aldım, serlevası ise Tramp akimiyet yolbaşçılığında tura yazılğan. Trump takes power. I don't think so! Men razı degilim, akimiyet mında, Amerikanıñ çoqluğı bu biz. Here's the majority of America right here! New president vows. Oquyım, yañı prezident Amerika belâlarına yekün çekecek. Tramp efendi, bu biz Tramp adlı belâlarnı toqtatacaqmız. The Trump carnage. The next 1459 days of the Tramp Trump memuriyetiniñ nevbetteki administration 1459 will be künü küreş künleri olacaq. 1459 Bütün days yerlerde of küreş, resistance. mektep, iş, bizim sanaatımız ve muzıkada Resistance on the küreş. Bu tek ground, başlanğıç. resistance in the classroom. This is just the beginning. And to our detractors, Bizim marşımız bir şeyge ketirmeycek dep tüşüngen duşmanlarımızğa bunı aytmaq isteyim. Rus pravoslav kilsesi Hersones Tavriçeskiy qoruğını öz eline çekmege istey. Olarnıñ fikirince, bugün Hersones territoriyasında bulunğan bütün bina ve qurulışlar Vladimir erkek keşişhane yani monastırine aittir. Papazlarnıñ aytqanına köre, müzey obyektleriniñ teslim etüvi milliy qoruğınıñ kerçek inkişaf başlamasına yardım eter. Ne Sovetskiy Soyuz, Ne Sovet Birligi, ne Ukraina, ne de Rusiye Federatsiyası bugünki künde bu müzey aqiqaten de müzey olması içün bir şey yapmadılar. Herson Tavriya milliy qoruğı inkişaf ete bile. Elbette, bu işte Aqmescit ve Qırım yeparhiyasınıñ meraqları yoq. Lâkin ne ise, biz onıñ tarafdarları olamız ve Herson Tavriya milliy qoruğınıñ inkişafına qol tutamız. Yol hızmeti yerine, avtomobil yolcuları. Aqyar sakinleri özleri yollarğa qum sepmege mecburlar. İnternet qullanıcıları bunı tasdıqlanğan videonı internetke yollağanlar. Tak rabotaet dorojnaya slujba Sevastopolya. Slyş, maloy? O! Davay sıy bıstrey! V aeroport opazdıvaem! Qırımtatar balaları Kiyevde ana tilinde sanalaştırmanı taqdim etkenler. Küçük artistler seyircilerge qış masalını köstergenler. Anda olar Ayaz dedege hırsızlanğan qalpaqnı tapmağa yardım ete ediler. Yazıcı Bekir Ablayev temaşa içün stsenariy yazğan. Balalardan ğayrı sanada mütehassıs oyuncı ve çalğıcılar iştirak etkenler. Masalımız balalar macerada nasıl etip Ayaz dedeniñ qalpağını qıdırğanlarını kösterdi. Yol boyunca bir çoq adiseler yüz berdi, olar farqlı şahıslarnı rastketirip, tapmacalarnı çezip, yırlay ve oynay ediler. Bu menim böyle seviyede yapılğan ilk masalımdır. Men pek eyecanlandım, çünki pek büyük mesüliyet, masqara olmağa istemedim. Bizde yılbaş bayramı yañı yıllarında filmler baqqanda Ayaz dede aqqında adiy ikâyelerni köremiz, iç bir milliy hususiyet yoq. Bu masalğa qırımtatar aktsenti tesir etti. Повлиял на становление этой сказки. Дети начинают изучать язык, потому что в Киеве, к сожалению, Balalar tilini ögrenmege başlay. Kiyevde, afsus ki, bu işnen pek zor vaziyet. Evde ise bazı vaqıtları qırımtatarca laf etmege çare tapılmay. Mında ise olar Qırım müitinde bulunıp şiir ve yırlarını ezberley ve oynaylar. Er kes özüni evde kibi duya. Чувствуют себя как Bunıñnen yayınımız soñuna kele nevbetteki zaman efirlerimizni qaçırmañız. Eñ meraqlısı tek bizler ile. Körüşkence.